Abaqhubi bezithuthi nabeeteksi bayimikrozo kuyo yonke imida engene kwiphondo laseMpuma Koloni, ngakumbi kulo udibanisa eliphondo kwakunye nephondo laseNtshona Koloni. Oku kuze emva kokuba urhulumente ethe wavula umnyinyiva weentsuku ezisixhenxe wokuba abantu batshintshe amaphondo nanjengoko elilingene kwi-level 4 wokumiswa ngxi kwentshukumo. Urhulumente wephondo laseMpuma Koloni wenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba imiqathango ye-lockdown iyathotyelwa nanjengoko eliphondo linabantu abayi-691 esele bosuleleke intsholongwane. Lo mnyinyiva uqalile izolo yaye uza kuphela ngoLwesine weveki ezayo. Iiteksi ke sele ziqalile ukwenza imikrozo ezindleleni, ngakumbi ezo zisuka kwiphondo laseNtshona Koloni zisingise eMpuma Koloni. Ukanti iyaqhuba inkqubo yokuhlola abantu nokubaxilongela le ntsholongwane phambi kokuba bangene ephondweni. Abaqhubi nabakhweli bayalithakazelela kakhulu eli nyathelo, kodwa bathi ngase kongezwe inani labasebenzi abaqhuba le nkqubo yokuhlola kuba bayalibaziseka endleleni. Ukanti awudingi imvume okanye iphemithi xa usuka kwelinye iphondo usiya kwelinye kwezi ntsuku zisixhenxe zalo mnyinyiva. Amagosa ezendlela kwiphondo laseMpuma Koloni athi aza kwenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuba imigaqo ye-lockdown iyalandelwa ukunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane nanjengoko amanani ethande ukuxhoma kweli phondo. Siliphondo ke sifuna ukuthi siredi kuba siqhubekeka nomsebenzi. Abakhweli xa befika funeke akukhwela namnye umuntu ongenayo imask. Nangona kusenziwa olungenelelo, kodwa abaqhubi bebhasi basephantsi koloyiko. Intsebenziswana abathi sizaba nayo sizawuncediswa ukwenzela into yobana abantu bangalayishi ngohlobo esiqhele ulayisha ngalo. Ezinto ke ezimaski sizifakileyo nee-gloves siyathemba ukuba zawusinceda. Ukhona uvalo kuba njengoba sewutshilo uba sawudibana nabantu esingabaziyo, asiyazi ukuthi baziphethe njani. Ukuza kuthi ga ngoku bali-13 abantu esele besweleke ile ntsholongwane kweli phondo laseMpuma Koloni ngelixa beyi-256 esele bephilile.